Kalau kamu lagi sakit batuk, alangkah baiknya tutup mulut dan hidungmu menggunakan masker, supaya tidak menularkan ke orang lain. Kalau kamu tidak punya masker, maka saat batuk atau bersin, kamu bisa menggunakan tisu atau tutup mulut menggunakan lengan bagian dalam saja. Nah, setelah itu, buang tisu atau masker bekasmu ke tempat sampah. Mudah kan? Tapi jangan lupa juga, cuci tangan menggunakan sabun di bawah air mengalir ya.